Салам, мени аявлу, гьюрметли яшларым! Бугюн биз сизин булан аявлу ана тилибизден дарс оьтгеребиз. Шу дарсда, яшлар, гьали мен сизин булан такрарламагъа сюемен алдынгъы дарсда гечилген теманы. Атлыкъ дедик биз, яшлар, существительное рус тилде айтылгъан йимик. Предметни англатагъан ва ким яда не деген соравгъа жавап береген сёзлеге атлыкълар деп айтыла. Къумукъ тилде адамланы англатагъан атлыкълар ким деген соравгъа жавап бере дедик биз. Ким къызъяш, ким директор ва башгъалары. Адамлардан оьзге къалгъан предметлени англатагъан атлыкълар не деген соравгъа жавап бере. Не чёкюч, не къаргъа ва башгъалары. Шу правиланы къатдырмакъ учун, яшлар, такрарламакъ учун биз сизин булан оьтгерме герекбиз бир гиччирек тапшырыв. Ачасыз, яшлар, тептерлеригизни, йибересиз гетген дарсдан, гетген этген ишигизден эки сатырны, язасыз: 17 апрель. Классда иш деп, яшлар, язылмай. Неге тюгюл биз бу ишибизни классда оьтгермейбиз. Сонг тапшырыв 183. Бу тапшырывда, яшлар, бизге берилген сёзлер. Шо сёзлени, яшлар, нечик соравлагъа жавап берегенин гьар сёзню уьстюне язма герексиз. Ким яда не деген соравгъа жавап беремисе. Шу тапшырывубузну, яшлар, оьтгергенде тынглайсыз магъа тергев берип. Гелеген дарсыбызны, бугюнгю дарсыбызны, яшлар, темасы атлыкъланы санаву. Атлыкълар санавлагъа гёре тюрлене. Биз бир предметни гьакъында сёйлейгенде ким, не деген соравлагъа жавап бере. Бу, яшлар, болажакъ теклик санав. Теклик санав, яшлар, рус тилде айтылагъан йимик единственное число. Эки яда экиден кёп предметлени гьакъында сёйленегенде кимлер, нелер деген соравлагъа жавап бере. Булар, яшлар, болажакъ бизинки кёплюк санав, множественное число. Къумукъ тилде кёплюк санав, теклик санавдагъы атлыкълар лар, лер деген къошумчалар булан этиле. Масала, бав, бавлар, ит, итлер. Шу правилабызны къатдырмакъ учун, яшлар, биз оьтгеребиз тапшырыв. Бу тапшырывунда, яшлар, мен сизге суратын чыгъарып йибережекмен. Йибересиз алда этген тапшырывугъуздан бир сатырны, язасыз янгыдан: тапшырыв 187. Шу сёзлеге, яшлар, шу берилген сизге сёзлеге, теклик санавда берилген булар сизге, сиз салма герексиз буланы кёплюк санавгъа. Биринчи сёзге кёмек этемен. Охувчу, саласыз тире, кёплюк санавда болажакъ охувчулар. Шулай барын да оьтгергенде, яшлар, суратларын чыгъарып ишлеригизни йибересиз магъа. Сав болугъуз, мени аявлу яшларым.